I think by now we can all agree that Lagos State is the center of attraction in Nigeria. The powerhouse, the clubhouse. Just like you have a house and there's a club inside, if you have money to put a club inside, Lagos State is like that. And I never see any state for Naija wey fit compete with Lagos. Be it Calabar o, be it Calabar, be it Port Harcourt, be it Benin, Edo State, be it, which other state dey try again? Which other state dey try again apart from all those places? No any other state again. Na all those three places I feel say they dey compete. They are kind of like trying when it comes to entertainment. But forget, Lagos State is the hub of entertainment in Nigeria. And very soon sef, Lagos State will be the hub of entertainment in the whole West Africa, or if not even the whole Africa. It's just that na the government make we get, make dem no serious. If not, the visitors wey go dey visit Nigeria every year because of Lagos State and every other attraction, you sef go bow. You sef go bow. So for now, I will give it to Lagos State. It's still the center of attraction, the best state in Nigeria so far, with the grooving and the so many things, because we were all focused on Lagos. All those big, big celebrities, cars, about partying, about hanging out and everything, you know, we were all focused in Lagos. In fact, as a musician, as a celebrity, once you don dey make am, the next thing for you to do is to move to Lagos. That's why Lagos jam pack. Move to Lagos, and if you move to Lagos, you go make am from there. So Lagos State is the hub of entertainment, because na Lagos State na the market dey. One producer or one manager of a company or one person wey wan bless your life no go tell you say, "Oya, far, come my house, so, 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 so address." And then you go tell the person, "Man, I no dey Lagos o, I dey so, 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 so city, I go enter flight come," and all those kind of things. No, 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 no. Well, Lagos State is the hub of entertainment. We are all focused on Lagos ever since this whole grooving started with Wizkid coming back. All the entertainment, we were all focused in Lagos. And yesterday, they even hosted a show in Lagos. Davido performed the New Year show. Olamide performed. Shallipopi was there. Niniola was there, performed. And a lot of many, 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 many entertainers. I like how Lagos State really bring out some money for entertainment. And a lot of all those artists go cash out well. They go cash out well. And na Davido na dey cash out pass when it comes to Nigerian entertainment. I go explain. When it comes to Nigerian entertainment, cashing out in Nigeria, wallahi, na Davido. Na Davido dey benefit am pass when it comes to Naija. Everybody like Davido. All these politicians, they like Davido because he no too dey interfere with politics. He's not, he doesn't really see himself like a freedom fighter. He doesn't really call out politicians. But he dey do good o, but he no dey call out politicians. If na Burna Boy, Burna Boy don call out politician before. If na Wizkid, Wizkid say no wan get involved with anything that has to do with politics. So na Davido, now we know say dey rub minds with other people. So any show at all, when e involve politician, anything, they must invite Davido. They must invite am. So that being said, here's a very nice video of Burna Boy and Wizkid hugging in the club. Na small thing remain sef dem for kiss. Person even ask me, "I sure say these two no be gay?" They are not gays. Eh? No be gay they be. No be gay at all. They are just enjoying themselves. They were happy to see each other. You know, the other day, the other time, as at last year, 2023. I just say last year. Last year, 2023, no longer last 2 weeks or last week. We saw Wizkid and Davido hugging and hanging out in the club. And today now, Burna Boy, New Year Eve. This is New Year Eve. Na Burna Boy and Wizkid. They have been good friends for a long time, so that they rapport. The only issue I see say their two get be say na Burna Boy start am. You no go blame Wizkid for because say fans dey come for you. It has nothing to do with Wizkid. Na Burna Boy talk say if he see Wizkid, he go beat Wizkid immediately he see am. And meanwhile, see Wizkid for one fashion show, e body cold, e no fit do anything. As you go see that kind cold soft boy, say you wan beat am. Or as you go see that kind cold soft boy, you dey talk anyhow. Dey talk say you wan rugged am. Wetin e do you? Because say fans, okay, you wan make e go online, go dey call out e fans. Are you serious? You wan make Machala go online, go dey call out e fans? But it's all love though, but it's not love to some of Burna Boy's supporters. Like this guy, Vico. Like this guy, Vico. When Davido and Wizkid hanged out, this was his comment. He said, "Wizkid and Davido couldn't compete against Burna Boy individually because he's mile ahead. So they just had to form an alliance by force." You see what he said? When Davido and Wizkid hung out, he said, "Ah, they are now friends because they no fit compete with Burna Boy." But now, nko, when Wizkid and the Burna Boy dey hang out, nko. Now he said, "Burna Boy and Wizkid last night in the club." Why you no talk say Burna Boy and Wizkid, they no fit compete with Davido? That's why they dey hang out. That's why they dey hang out. Or maybe Burna Boy and Davido hang out together. You talk say, "Ah, Burna Boy and Davido no fit compete with Wizkid. That's why they dey hang out." You go confuse yourself. Na confusion. Just dey mix the thing around. It's crazy. One of the crazy things I saw this year was Rema. So I was asking a question. The person said, "If you were Rema, if you were Rema, between Selena Gomez and Justice Kai, if given an opportunity, who you go date for inside? Between Selena Gomez and Justice Kai, who will you date if given an opportunity?" See, Rema, Rema, let me be honest with you, man. You messed up. Chairman, that Justice Kai, Wizkid don chop am. You know, I was expecting Rema to hang out, to go out with Selena Gomez, make e go increase the sales well, you know, increase the popularity abroad, you know, give you more followers, give you more fans and everything. But you go dey follow Justice Kai, be like say that one, they don rugged am. Many, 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 many guys don knack am for industry. Haba! Haba! That one don test many, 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 many cucumber. You be young man, no. Well, na enjoy you dey enjoy yourself. Justice Kai and Rema in a church on New Year's Eve. Justice Kai apparently has been with Rema all the time. Come on, man. Honestly, what I wish for Nigerian entertainers is that they should go for those big, big meat. You know, go for big, big meat. No dey go for old meat. No dey go for old meat wey don old for industry. Rema, you are a new blood. Go for big, big meat. If I mean big, big meat, despite they are old o, but they are big. They are big in the industry so that you go make more money. It's not all about, abeg, na all about money when it comes to entertainment. Let me not say it's not all about money. It's all about money when it comes to entertainment. You had opportunity to enter Selena Gomez. She was single then. Why you no enter am? You had opportunity to enter many of what you dey hang out with all those their Kardashian them and everybody. You dey follow Justice Kai. Well, I just dey advise am based on those sense, based on say we dey count our coat according to our size. Then check out this video of Flavour. There is this mighty woman that was spraying Flavour $100 note. It's like they carry 100,000 naira just dey put am for Flavour body. You see, money dey o. E just dey count am, dey chook am, Flavour just stand there. I bet you if person come dey chook 1,000 naira for Flavour chest, dem fit slap am. But this one na $100. Flavour just suffer stand there, make e dey chook am, chook am, chook am inside. Chook it inside. Chook it inside. Put it inside. Put it inside. Put it inside. Ah! Na wow. These people dey enjoy o. Put it inside. Put it inside. You no wan make e fall. If e fall, another person go pick am. So I like the woman style. Put it inside. Put it inside. Money dey o. Money everywhere.